始めます。お願いします。お願いします。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Jana Vallabha Girivanadari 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 Yasodanandana Braja Janarajana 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 Yamuna Tira Vanachari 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 Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanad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 ari Yasodanandana Braja Janarajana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  Yamuna Tira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Good morning to all the devotees in Japan. 日本のディボティの皆様おはようございます。おはようございます。 So today I heard from the authorities in Japan. We're on verse 48. で今日は、第7巻第7章48節ですね。And these verses Prahlad Maharaj is speaking to his classmates. でこれらの説はパラデマハラージが彼のクラスメートに話している説です。And it said he's teaching them what he learned within the womb. So it's what he heard from Narada Muni when he was still a baby in the womb. で彼が教えているのは自分がお母さんの中にいた時に学んだことだと。
それはナラダムニからナラダムニの話を聞いて自分が学んだんだと。そんな話をしているわけです。Text 48. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tasmad Tasmad Artas Artas Cha Cha Kamas Cha Kamas Cha Tasmad Cha Kamas Cha Tasmad Artas Cha Kamas Cha Dharmas Dharmas Cha Cha Yad Yad Apashraya Apashraya Dharmas Cha Yad Apashraya Dharmas Cha Yad Apashraya Bhajatani Hayatmanam Nihayatmanam Aniham Aniham Harim Harim Ishwaram. Tasmadartascha Kamascha Tasmad Artas Cha Kamas Cha Dharmascha Yad Apashraya Dharmas Cha Yad Apashraya Bhajatani Hayatmanam Vajatani Hatya Manam. Aniham Harimishwaram. Aniham Ishwaram. Tasmad Artas Cha Kamas Cha Tasma Ardascha Kamascha. Dharmas Cha Yad Apashraya Vajatani Aniham Hi, Doza. Tasmad arthascha kamascha dharmascha yad apashraya bhajatani hayatmanam Vajatani aniham harimishwaram. Aniham Harim Ishwaram. Hai. Tasma Ardascha Kamascha. Tasmad Artas Cha Kamas Cha Dharmascha Yad Apashraya. Dharmas Cha Yad Apashraya Vajatani Hayatmanam. Vajatani Hayatmanam Aniham Harim Ishwaram. Niham Harim Ishwaram. Anyone else? 他にいらっしゃいますか？はい。Tasmat Artascha Hamascha Tasmad Artas Cha Kamas Cha Dharmascha Yad Apashrayaha Dharmas Cha Yad Apashraya Vajatani Hayatmanam Vajatani Hayatmanam Aniham Harim Ishwaram. Niham Harim Ishwaram. Word for word. Tasmat. Tasma Therefore. ゆえに。Arta. Alta Ambitions for economic development. 経済発展のための野心。Cha. チャー。And. そして、 Kama. カマ。Ambitions for satisfaction of the senses. 感覚満足のための野心。 Cha. チャー。 Also. 何々もまた。 Dharma. ダルマ。 Duties of religion. 宗教の義務。 Cha. チャー。 And. 何々もまた。 Yat. や、 Upon whom?
何々、人に、 ashraya, アパースラや dependent, 頼っている、 bhajata, バジャタ、 worship, 礼拝、礼拝する、 anihaya, アニハヤ、 without desire for them, それらへの欲望のない、 atmanam, アートマーナン、 the super soul, スーパーソウル、 aniham, アニハン、 indifferent, 無関心な、 harim, ハリン、 the supreme personality of Godhead, 至上人格主神、 Ishvaram, イーシュワラン、 the Lord. 主。 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The four principles of advancement in spiritual life, Dharma, Artha, Kama, and Moksha, all depend on the disposition of the Supreme Personality of Godhead. Therefore, my dear friends, follow in the footsteps of devotees. Without desire, fully depend upon the disposition of the Supreme Lord. Worship Him, the Super Soul, in devotional service. プラッパーダによる翻訳です。精神生活における4種類の向上、ダルマ、アルタ、カーマ、そしてモクシャはすべて至上人格主神の意向に委ねられています。我が愛する友よ。ですから献身者の足跡をたどってください。欲望なく完全に至上主の意向に身を委ねて、主スーパーソウルに献身奉仕をして礼拝しなさい。Finish. Purport. These are words of intelligence. 解説、これらは知性の言葉である。Everyone should know that in every stage of life, we are dependent upon the Supreme Personality of Godhead. すべての人は人生のあらゆる段階で私たちが至上人格主神に頼っていることを知らなければならない。Therefore, the Dharma, religion, which we accept, should be that which is recommended by Prahlad Maharaj, Bhagavat Dharma. 故に私たちが受け入れるダルマ、つまり宗教はプララダ・マハラジャによって推奨されているダルマ、つまりバガバッタ・ダルマでなければならない。This is the instruction of Krishna, Sarvadam Mam Parityaja Mamekam Saranam Braja. これがクリシュナの教えである。サルバダルマン・プリティアジャ・マン・エカン・サラナン・ブラジャ。To take shelter of the lotus feet of Krishna means to act according to the rules and regulations of Bhagavad Dharma, devotional service. クリシュナの蓮華の御足に保護を受け入れるということは、バガバタダルマ、つまり献身奉仕の原則に従って活動することを意味する。As far as economic development is concerned, we should discharge our occupational duties, but fully depend on the lotus feet of the Lord for the results. 経済発展に関する限り、私たちは自分の職業的義務を果たさなければならないが、その結果は完全に主の蓮華の御足にお任せしなければならない。Karma javadi karastema paleshu kadachana. You have a right to perform your prescribed duty, but you are not entitled to the fruits of action. カルマにエヴァディカラステマファレスカダチャナ。あなたは現在のあなたに規定された義務を行う権利を持っているが、活動の結果に対する権利は与えられていない。According to one's position, one should perform his duties, but for the results,
one should fully depend upon Krishna. 自分の位置に従って自分の義務を行わなければならないが、その結果については、クリシュナにすべてをお任せしなければならない。Narottam Das Thakur sings that our only desire should be to perform the duties of Krishna consciousness. 私たちの唯一の望みは、クリシュナ意識の義務を果たすことであるとナロッタマ・ダーサ・タークラは歌っている。We should not be misled by the karma mimamsa philosophy, which concludes that if we work seriously, the results will come automatically. 真剣に働けば結果はおのずとやってくると教えるカルマ・ミーマームーサ哲学によって私たちは誤った方向に導かれてはならない。This is not a fact. これは事実ではない。The ultimate result depends upon the will of the Supreme Personality of Godhead. 究極の結果は至上人格主神のご意志に委ねられている。In devotional service, therefore, the devotee completely depends upon the Lord and honestly performs his occupational duties. 故に献身奉仕を行っていて、献身者は完全に主に身を委ね、正直に自分の職業的義務を果たせばよい。Therefore, Prahlad Maharaj advises his friends to depend completely on Krishna and worship him in devotional service. 故に、プラフラーダ・マハラージャは、クリシュナに完全にお任せし、献身奉仕を行って主を礼拝するように、友達に助言している。End of the purport. 解説の終わりです。ありがとう。Om Agnanatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksu Umilitam Yena Tasmain Shri Gurave Namaha. Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Panchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Ve'evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So Prahlad, up until this point, he's been trying to convince his classmates trying to show them the futility of having a materialistic goal in life or trying to become happy in the material world. He was trying to convince them? Yeah. He's giving them many examples how the material world is temporary. でここまでの地点の前は、そのプララダ・マハラジは、彼の旧友たちに、この物質世界でさまざまな努力をして、その幸せを得ようとする努力は無駄なことだということを話してきました。Yeah, especially the fact that the soul is eternal. で特にその魂というのは永遠だということを話しました。And whatever you endeavor for and you actually get in this world, you will lose. でこの世の中で一生懸命努力をして手に入れてたとしても、それは必ず手放さなければいけません。Yeah, even if you go to the heavenly planets. たとえその自分が天国の惑星に達成したとしても、You can't stay there. そこに長くとどまることはできません。And you will die. で死ななければいけないし、And whatever you did have, you'll lose. で自分が手にしたものも必ずなくなってしまいます。And actually, even before that, he began by saying that as soon as you endeavor for happiness, でその前にそのプララダ・マハラジが言ったことは、その
幸せを求めてさまざまな努力をすれば直ちに you actually create the conditions for unhappiness. で不幸せになるその条件というものを作り出してしまう。Because when you can't appreciate what you have, 自分が持っているものに満足できなければ、 then you want something else, そして他のものを欲しがってしまえば、 or you want more. あるいはもっと欲しいと思ってしまえば、 As soon as you want, 欲しいというその気持ちですね。 that state of wanting is a state of unhappiness. その欲しいという気持ち、その気持ちを持つこと自体がその不幸せの状態であります。And so these are the points that he's made up till now. で、だからこの地点までプラドマハラジャはその辺のお話をしてきました。And now he's just turn it off. Put it on airplane mode. So now he's making the point. He's talking about the normal conditioned souls, what they do in order to find happiness in the world. で、今度プラドマハラジャが話しているのは、この世の中でその普通の条件付けられた魂が幸せを求めるのにおいて何をするかということについて話しています。Basically, there's four things. それには4つのことがある。There's religion, 宗教、 economic development, 経済発展、 sense gratification, 感覚満足のための活動、 and liberation. そして解放。 And he's not saying you shouldn't do these things, で、これらのことをやってはいけないと言ってるわけではありません。 but he's saying you should do these things in relationship to God. で、これは神とつながりを持った中でこういう活動をしていかなければいけないということを言ってるわけですね。And best, you should worship the Lord, で、最もいいのはその神を崇拝しなさい。 which he describes here as the super soul. で、ここでその神ということについてスーパーソウルというふうにプラドは言っています。And also as the supreme controller. そしてそのイシュワラ最高の支配者という名前も使っています。And he makes the point that that the Lord, that we are not independent of the Lord. で、私たちは主から独立してはいないということを言っていますね。Yeah, that the results of our activities だから私たちの活動の結果というのは ultimately depend upon the will of the Lord, not our own effort. 最終的には自分の努力によるものではなくて、それは主のご意志によるものであると、その結果というのは主のご意志によって決まってくるのだというふうに言っています。He said, don't forget that fact. そのことをね、忘れてはいけないと。So normally, the conditioned soul engages in religion. で、普通はその条件付けられた魂というのは宗教の活動をします。Or engages in economic development, works hard 経済活動、経済発展のための活動、一生懸命働いたりしますね。 in order to get the things that he wants to enjoy. で、自分が楽しむためのものを手に入れるために一生懸命働きます。And then, when he finds that he's still not satisfied, で、それを手に入れたとしてもまだ心が満たされない。he tries to renounce the world, そうすると、もう世の中を捨てようと。 become liberated. そして解放されようと思うわけです。But generally, the conditioned soul, he engages in these four activities without considering the Supreme Lord. で、しかし、一般的には、その条件付けられた魂というのは、神のことを考えずに、この4つの活動に従事しています。So the point of today's verse, and really the point that's being made in the purport, is that we should engage in these four activities, but we should do them in relationship to the Lord. だから今日の解説のそのポイントというのは、こういう活動をしてもいい、しなければいけないけれども、その神とのつながりの中でこういう活動をしなきゃいけないということですね。And that we should worship the Lord purely, without any motivation. で、そういう私的な動機をなくして、主を
崇拝しなければいけない。 This should be the goal of our life. それこそが自分の人生の目的にならなければいけない。 And this should be the goal for all human beings. そして人類の目的でなくてはならない。 All human beings should know that this is the path of happiness. で人類の人々すべてはこれこそが幸せへの道だということを知らなければいけない。 Even if we're not pure in the beginning. たとえ私たちがその初めの頃はね、その純粋でなかったとしても。 As one devotee mentioned to Prabhupada once, ある時一人のディボーティーがプラブパタに言いました。 actually he was expressing his doubt and he's feeling overwhelmed. でその自分が持っている疑いやで自分がもうどうしようもない気持ちっていうのをプラブパタに訴えてたんですね。 Basically, he was saying to Prabhupada that pure devotional service, で純粋な敬愛奉仕というのは worshiping the Lord without personal motivation, 個人的な動機なくして主を敬うことだ。 that seems unattainable to で me. もそれはとてもね、自分にはそこまで達成できないんではないか。 And Prabhupada, in his usual compassionate and encouraging way, said, で、プラブパタはいつものように非常に慈悲深く、compassionate and encouraging way, その非常に慈悲深く、そしてその人に勇気を与えるために言いました。 he said, wanting to be a pure devotee and actually being a pure devotee are the same thing. 純粋な敬愛者になりたいという願いと、純粋な敬愛者でなる、純粋な敬愛者だということは同じことだというふうに言いました。 So just like a green mango and a ripe mango, they're both mangoes. で例えばその青いマンゴーもね、熟したマンゴーもマンゴーには変わりありません。 So this verse is saying that, yes, we should engage in religious activities. この説言ってるのはそうだと。確かにね、その宗教的な活動をしてもいいと。 But most people, they engage in religion, they worship the Lord with some personal motive. しかし、その宗教の活動をして、主を敬うにあたって、その人は自分の私的なその動機があって、神様を拝んでいる。In fact, the Lord isn't much in anyone's thought at all. Right? When they go to the temple, they're not thinking of the Lord. 大体その人々がお寺に行っていろいろお祈りをするときにはね、そのあまり神様のことを考えずに拝んでますよね。You can just imagine somebody coming to your house. で例えば誰かがね、あなたのお家に来たとします。 They totally ignore you. で、あなたのことを完全に無視したら、 They walk into your house あなたの家に入ってきて、 and they start looking for the things they want. で、あなた、その人が欲しいものをね、こう探し始めたとしたら、 Right? So now, when you go to the temple or to the church, it's mostly people are there just going there for the reason to get what they want. で、大体人々が教会とかお寺に行くのは、自分が何か欲しいから行くわけですよね。Right? Help my grandson graduate college. で、私の孫がちゃんと大学を卒業できますようにとか、 Help my aunt get rid of cancer. 私のおばさんのがんが良くなりますようにとか、 I'm buying a new car. Please bless it so that I don't have an accident. 新しい車を買うんですけれども、交通事故が起きませんようにとか。 And God is just an afterthought. でそうやってみんな、そうやって自分のお願いをまず先にしといて、その神様のことをちょっとお願いね、神様が出てくるわけですよね。So you can, if we put ourselves in God's shoes, then we see, oh boy, this is quite horrible. だからもしその自分が神様だとしたら、人のお願いを聞いてね、どう思いますか？これはあまりそのいいことだと思わないでしょう。This person has come into my house. この人は私の家に来て、They're totally ignoring me. 私のことを無視して、 And they're just looking for something they want. で自分が欲しいものだけをこう探し求めてる自分。 That's in my house. それが私の家でそういうことをしてると。Yeah, so this is not real religion. でそれは本当の宗教とは言えません。 Real religion is sarvanam parityajya mamekam saranam raja aham tvam sarva papeya mokshishami masucha. Real religion is to surrender to the Lord and admit one's dependence.
で、本当の宗教というのは、自分が神に身を委ねて、神なしでは存在できないということを認めることです。And the ironic thing is this. When we surrender to the Lord, 皮肉なことに、私たちが神に身を委ねれば、we actually become happy. 本当の意味での幸せを手に入れることができるんです。Because we're admitting our dependence upon the Lord. というのは自分は神に依存しているということを認めるからです。The nature of the ego is it wants to control. でそのエゴのその本質というのはコントロールしたいというそういう意思を持つことですね。Because we imagine that we exist independent of the Lord. というのは私たちは主から独立して自分は存在しているというふうに想像しているからです。So this automatically puts us in a state of fear. そうすると、もうおのずから自分はその状態でもって、もうそれの状態に入ってしまうんですね。We think everything depends on me. すべてのものが私次第だと思ってしまうわけで And す。I'm little and で powerless. 私は力もないし、ほんの小さなものだ。What a horrible fate. でも本当にその恐ろしい運命だと。But when we admit our dependence upon the Lord, でも自分はその主に依存しているということを認めれば、and we trust the Lord, そして主を信頼すれば、yeah, you can replace the word surrender with trust. でその献身、身を委ねるという言葉は、信頼するという言葉に置き換えることもできます。Yeah, sometimes, especially for Westerners, the word surrender means like you're in a fight and you give up and you're lost. で特にその西洋の国の人にとってね、その身を委ねるとか献身するというのは、もう自分がその戦いに負けて、その降伏するっていうような意味に取られることもよくあります。So that may be the Western connotation. だからその西洋的な意味においては、But Krishna is not meaning it like that. でそうですけれども、でクリシュナはそういう意味で言ってるわけじゃないんですね。Because he goes on to say, でクリシュナはここで続けます。he says, if you surrender unto me, もしあなたが私に服従したならば、he says, I will protect you 私はあなたを守ってあげると。and I will cancel all your sinful そしてあな reactions. たの罪深い活動の反動をすべてキャンセルしてあげると。So really, Krishna is just asking us to accept the fact that he is our protector and maintainer. だからクリシュナは私たちに、クリシュナ自分こそがあなたを守って、そして維持していく人だということを受け入れてくださいとお願いしているに過ぎないんですね。That also means that we trust what is. でもそれは、そのことを私たちは信用しなきゃいけない。信頼しなきゃいけない。Because what is only is because of the will of the Lord. その何かがあるということは、主のご意志があるから、そこにあるわけですよね。So that means whatever's happening in our life だから自分の人生において、自分の生活においていろいろなことが起こっていることが何だってあったとしても、is ultimately occurring by the will of the Lord. それは最終的には主のご意志があるからこそそれが起こっているんだ。And of course, this is the attitude of surrender of the devotee. でそういう態度こそが、そのディボーティーが身を委ねた、その態度で。Yeah, another way Prabhupada would say it is he said, you should not become angry at the instrument of your karma. で、プラババドがそのことについて同じことを言ってるんですけれども、別な言い方で言っていますけれども、自分のカルマの道具、instrument of your karma Yeah, in other words, に腹を立ててはいけないと言い換えれば、well, just say for example, in my last life, で例えばね、私の前世、I stole from someone. 私は誰かから物を盗んだ。And in this life, で、この現世において、somebody stole from me. 誰かが私から何かを盗んだ。Just like recently, Vice was talking at the John Mastami, and he was talking about when he goes to Vrindavan, usually at the end of his trip,
he gives a large donation, or he gives some donation to the ashram there. で、この間、バイシュシェカさんがお話をしてましたけれども、大体彼は1年に一度、ベンダーブに行きますね。で、ベンダーブに行って、ラダクンダに、ベンダーブに行って、で、旅の最後のところにね、そのお寺で、その大きな寄付をして帰ってくると。His point is that when you have an opportunity to give, you shouldn't delay. で、彼が言いたかったのは、自分が寄付できる、差し上げられる、そういうチャンスがあったならば、その時にやらなきゃいけないと。後でやってはいけない。Because you don't know when you're going to die. というのは自分はいつ死ぬかもわからないし、Or you may lose. でそのお金をなくしちゃうかもしれない。Anyway, usually what he does when he first goes to Govardhan, he goes to Radhakund. で、そのバイシュシェカさんは、そのゴヴダーナに行くと、まず最初にね、ラダクンダに行くんですね。 So he went to take his bath だ in からラダ Radhakund. クンダに行って沐浴しようとした。 So he took off his dhoti and his kurta, ドーティーもキュータも脱いで、 and he had his money in his pocket. で、もちろんそのお金がね、キュータのポケットの中に入ってたわけです。 So he put on his gamsha. で、ガムシャを着て、 And then he went into ラ Radhakund ダクンダに入って、 and said his で、 gayatri. ガヤトリを言ったと。 Then when he came out, で、そこから出てきたら、 everything was gone. すべてのものがなくなってた。 誰 And かに盗まれちゃったんです he ね。 he had to walk back to the ashram in his gamsha, で、ガムシャだけでアシュラムまで歩いて帰らなければいけなかった。 which is about 15 kilometers. で、15キロぐらいあるんですけどね。 And so his point now, when he goes to Vrindavan, the first thing he does is he gives his donation to the Okay. temple. で今だから彼はベンダーブに行くと、まず最初にね、そうやって寄付をするそうです。 So my point is whoever stole his money で私が言いたいのは、例えばそのお金を盗んだ人が、その人は、 was the instrument of his karma. それはそのバイシャさんのカルマの道具の一つに過ぎなかったわけですよね。 And ultimately arranged by, because everything is arranged by Krishna. Nothing happens independent. でもそれは最終的にはクリシュナ、主のアレンジによって起こったことだったというのは、主の意思なしでは何も起こり得ないから。 And especially for the devotee, で特にディボーティーに対してはそうです。 because Krishna is personally involved in our life, というのは、クリシュナは私たちのその人生に個人的に関わっているからです。 whatever happens to us, in one sense, isn't even karma. だから私たちに起こっていることはね、ある意味ではそのカルマでもないかもしれない。 It's actually Krishna orchestrating our life in a way that we will give up our pursuit of trying to be happy in this world and surrender to Krishna. で、クリシュナが私たちの人生に関わって、この最終的に私たちがこの俗的な物質的な世界で幸せを求めようという、その努力をやめることができるようにね、そのクリシュナがいろいろな方法で、そのいろんなことが起きるようにアレンジしているのかもしれない。 And as Prabhupada said in the purport, this is intelligence. で、プラババトはこれこそが知性だというふうにおっしゃっています。 This is the intelligent devotee. これがその知性あるディボーティーだということだ。 And this is the attitude of surrender. でそれがその献身服従する態度である。 So this attitude of surrender was also expressed by Lord Brahma when he surrendered to Krishna after stealing the cowherd poison. この服従の態度っていうのは、シュ・ブラマがクリシュナのその友人たちである牛飼いの少年たちを盗んだときに、誘拐したときにも説明されています。 And he said to Krishna, で、ブラマはクリシュナに言いました。 Tate nukampam susamikshamano bunjane vatmakritam vipakam. Ridvag vapurbir vidadan namaste jivitiyo mukti pare sadayavak. Said, Oh my Lord, 我が主よ、 one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy upon him. あなたが、あなたの言われのない慈悲を与えてくださるのを本当に待っている人というのは、 And all the while patiently suffering the reactions of his past misdeeds. でその待っている間も過去のさまざまな過ちの反動をその苦しむことを我慢して苦しみながら
and offering you respectful obeisances in his heart, words, and body. そして自分の心、言葉、体でもってあなたに尊敬を払っている。The devotee with this attitude こういう態度を持ったディボティというのは、is eligible for liberation. 解放への資格を持つことができます。In fact, it becomes his inheritance or his right. そして彼はその主の、遺産をいただくこともできます。So Prahlada is saying, engage in religion, but do it purely with surrender to the Lord. プララドはその宗教活動を行ってもいいと。でも純粋にその主とのつながりの中でやっていかなきゃいけないというふうに言ってるわけですね。Now, this same attitude of dependence upon the Lord and surrender to the Lord is also recommended when we do our job or we're engaged in economic development. で、主に身を委ねること、そして、主を信頼するということ、そして、We are engaged in economic development. We're そ doing そ our れ job, は、それ doing は our duties. 同じことで、その経済発展の活動をするときも同じことが言えます。Normally, a person engages in their work with great attachment to the result. This is the mode of passion. で、大体はその一生懸命働いている人っていうのは、その働いた結果というものに非常に強い執着を持っています。それは劇場の様式での活動になります。Of course, this produces an unlimited amount of stress. でもちろんそれはもう本当に無限なストレスを生じますね。And in the material world, even in the office, it's cutthroat. で、物質界ではそのオフィスの中でもね、もう本当にお互いをこうやり込めるようなね、状態で仕事をしています。Everyone wants to appear more important and better than everyone else. 誰もがね、他の人よりももっと重要になりたい、もっと自分の方が上になりたいという、そういう気持ちで働いています。And this produces so much anxiety and stress. で、そういう状態というのは非常に大きなストレス、そして不安を生み出します。But the devotee, they do their work very well. で、ディボティというのは自分の仕事をちゃんとやっている。But their sense of worth, their sense of value doesn't depend upon the result. でも、そのディボティの自分の進化、自分の価値っていうのは、他の人の意見に左右されません。Because they have no more material ego. というのは、ディボティは物質的なエゴを持っていないからです。They know their value as an eternal servant of the 自 Lord. 分の価値っていうのは、主の永遠なる召使いだということをちゃんと知ってるからです。And they depend for the result upon the will of the Lord. そして、その結果というのは、主のご意志によるものだということを知ってるからです。So whether they get the result they want or they don't, that doesn't diminish their sense of self. 自分の期待した結果がちゃんと手に入ろうが入る前が、それはその人の進化を左右するものではないということをちゃんと知ってるからです。Therefore, the devotee can work with full attention and great effort without stress. だからこそディボーティーはストレスなくして一生懸命働くことができるわけですね。And then as far as sense gratification goes, で、感覚満足ということに関しては、we follow the principle enunciated in Ishopanishad. 私たちはイショパニシャに書かれている原則に従っています。Which states that everything is owned and controlled by the Lord, the Ishvara. で、そこで言われているのは、すべてのものは主によってコントロールされている。それはイシュバラという種ですね。And therefore, one should only take his quota だからこそ自分に与えられた分だけを取ってればいいんだと。and be satisfied with そ that. れで満足しなきゃいけない。And the devotee, because he has given up the false sense of independence, で、ディボーティーというのは、自分の誤った自分は独立しているという考え方、それを捨てているから、because he views himself as eternally dependent upon the Lord. そして自分は永遠に主に依存しているというふうに考えているので、He's automatically liberated. おのずから解放されています。He doesn't have to
independently act to gain liberation. で、その自分が、また別にね、自分がその解放を得るために一生懸命努力する必要はありません。So devotional service is beyond liberation. 献をしというのは解放を超えたところにあるものです。And so this is what Prahlad is recommending to his classmates today, is that actually they surrender to the Lord within the heart. で、今日ここでそのプララダ・マハラジが彼のクラスメートに勧めているのは、あなた方の心の中にいる主に服従しなさい。And instead of asking the Lord for something, そして主に何かをお願いする代わりに、they should appreciate what the Lord is already giving. 主が私たちにすでにくださったもの、それで満足して、それに感謝しなさい。 So instead of saying, give me, they should be saying, thank you. だから、あれが欲しい、これが欲しい、どうぞお願いしますっていうんじゃなくて、ありがとうございますという心を持たなきゃいけない。It's very similar to the instruction that Krishna is giving twice in the Bhagavad Gita. これはクリシュナがバガバダギーターの中で与えた、2回も与えたその教えと同じ、とても似ています。In fact, we only find these verses. We only find this instruction where Krishna repeats himself twice. で、クリシュナがその同じ教えをね、同じアドバイスを2回あげるっていうのは、この点に関してだけです。First, he says it in 9:34. その最初のやつは9章の34節です。And then he says it again in 18:65. で、それをまた18の65節で同じことを繰り返しています。Manmanabhava madbhakto majajiman namaskuru. He says, become my devotee. で、私のデボティになりなさい。Always think of me. いつも私のことを考えなさい。Bow down before me 私に頭を下げなさい。 and worship me. そして私を礼拝しなさい。In 34, he says, surely you will come to me. で、その34節の中では、そうすることによって、あなたは必ず私のもとに来ることができる。And in 1865, he says, I promise you, you will come to me. で、18章では、あなたは絶対に私のもとに来ることができると約束しますと言っています。So he says, if you always think of me あなたがいつも私のことを考え、 and you become my devotee 私のディボーティーになり、 and you bow down そ before し me, て私に頭を下げ、 you accept me as your protector and maintainer. そして私をあなたの維持者、そして、メインテイナー、 Protector. 維持者であり、守ってくれる人だということを受け入れれば、 I lost my train of thought. if you do all this stuff, then Well, if you accept me Yeah. as your maintainer and protector, Yeah. and you worship me, 私を礼拝すれば、 I promise you, you will come to me. あなたが私のところに必ずやってくるということを約束します。 And so this is basically the instruction in Prahlad now. It sounds like he's concluding, his teaching. だからこれがそのパラダマハラジが教えている、今日はちょうどそのところですね。彼のその友達に教えていることがだんだんとその最終的に結論のところまで来たようなお話でした。Okay, so forget trying to become happy in this world. この世の中でその幸せになろうなんてことは忘れなさいと。Everything depends upon the す Lord. べてのことがその主に依存してるんだから。You don't exist independent. あなたも主から離れて存在しているわけではない。Just surrender to Him. だから主に服従しなさい。Depend upon Him. 主に依存しなさい。And you automatically become peaceful and happy. そうすればもうおのずからそのピースフルになり幸せになるでしょう。 And you become liberated. そして解放されるでしょう。 Otherwise, you're lost. そうでなければあなたは道を見失ってしまいます。 And Krishna also said this to Arjuna. で、クリシュナはアジュナにも同じことを言いました。He said, if you become conscious of me もしあなたが私を意識すれば、 and you do your duty, そしてその中で自分の義務を遂行していけば、 by my will, 私の意思によって you will overcome all obstacles あなたはさまざまな困難を乗り越えることができる and でし you ょう。 will come to me.
そして私のもとにやってくることができるでしょう。 However, if you act しかし、 and you imagine that you're independent of me, 自分が私に依存していないというふうに想像して活動すれば、 then you'll be lost. あなたは道を見失い、 And then you'll be caught in the reaction of your conditioned nature. でその自分の条件付けられた状態の中の虜となって、それが繰り返されていくでしょう。 And so then Prabhupada, he quoted one more verse in this purport, で、プラブパートはこの説の中でもう一つ説を引用しています。 which is a verse where Krishna is speaking about duty. それはクリシュナが義務ということに関して話している箇所です。 And this verse is coming from chapter 2, verse 47 of Bhagavad Gita. バグバドギーターの第2章の47節のところですね。 Basically, he says that you have a right to act, であなたにはその活動する権利があると。 but you don't have a right to the results でもその結果にはあなたの権利はないと。 because you're not the doer. というのはあなたがやってるんではないから。 I'm the doer. 私こそがそれを行っているものなのだから。 So let's see, 247. Karman yeva dikkaraste mam paleshu kadachana mam karma palahetur bur mate sangos tva karmani. You have a right to perform your prescribed duty, but you are not entitled to the fruits of action. Never consider yourself the cause of the results of your activities, and never be attached to not doing your duty. It's a little different. ちょっと違うけど、まあ、しょうがない。君に定められた義務を行う権利はあるが、行為の結果についてはどうする資格もない。自分が行為のもとで自分が行為するのだと決して考えるな。だがまた怠惰に陥ってはいけない。Because ultimately, whatever happens, whatever is, というのは、その最終的にはどんなことが起こったとしても、どんなものがあったとしても、 can only be because of the will of the Lord. それは主のご意志があるからこそそういうものがあるんだと。 Nothing can occur without His approval. で、主がそれを認めなければね、それを許容してくれなければ、絶対に起こることはない。起こり得ない。Without his approval. Yeah. So the Lord has to okay it. だから、主がね、OK しなきゃいけない。And he says in the 13th chapter, he describes himself as a super soul. He says, I'm the overseer and I am the permitter. で、その第13章のところで、私はそのスーパーソウルだと。そして私はその全ての物事を見回す、監督するものであり、overseer、そしていろんなことを許す人だと。やってもいいっていうそういう OK を出す人だということを言っています。So this is the vision of the devotee. それがディボーティーのビジョンなんですね。Whatever is going on, で何が起こったとしても、ultimately, he accepts it as the will of the Lord. 最終的にはそれは主のご意志だというふうに受け止めるわけです。And this has a very positive result for the devotee. それは権威者にとって非常に肯定的な結果となります。Because practically speaking, we suffer because we resist what is. で、実際のところ私たちが苦しむのは、その本当のものというもの、本当のところというものをその拒否するから苦しむわけですよね。It's like a little red flag goes up. で例えばね、この旗がバッと上がる。As soon as we resist the will of the Lord, でその主のご意志、それを拒否すれば、we generate negativity within で ourselves 自分の心の中にその否定的な感情が起きてくる。 and we suffer. そして苦しむ。So the primary cause of unhappiness だからそのアンハッピー、不幸せのその主な原因というのは、it's not the situation. その状況、そういう状況があなたを幸せにするわけではない。It's not where I am.
で自分がいる場所があなたを幸せにするわけでは It's ない。 not the people in my life. 私の人生の中にいる周りの人たちが私を不幸にする Or わけ the ではない。 country I'm living in. Or the country I'm living 自 in. 分が住んでいる国が私を不幸せにするわけでもない。 That's not the cause of それ unhappiness. が不幸せの原因ではありません。 The unhappiness is generated within myself because of the thoughts I have about what the situation is. で、それは私の心の中でさまざまなことが起こっていることについて自分が考える、その考える方法によってその苦しみが湧き出てくる、苦しみが生まれてくるわけですね。 Yeah, so the devotee doesn't blame the Lord for his だ unhappiness. からディボーティーはその自分の不幸せを主のせいにはしません。 Devotee means I take responsibility. ディボーティーっていうのは自分が私が責任をちゃんと持ちますと。 Yeah, that I'm the cause. 私 My こそ mind が is the cause 私 of のマインドこ unhappiness. そが私の不幸せの原因なんだと。 I'm not a victim. 私は被害者ではないです。 If you think your unhappiness is due to outside, then you're a victim and you're powerless. で、自分のその不幸せというのが自分ではなくて他の外側のものからの影響があって自分が不幸せになっているというふうに思っていれば、あなたにはそれをどうする力もないですよね。 But when you realize that you're unhappy because of the thoughts you're having, でも自分が持っている考えによって自分は不幸せになっているんだということが分かれば、 that's true responsibility. それこそが本当のその責任を取るということなんですね。 Now the mind is your friend, not your enemy. そしたらあなたのマインドはあなたの友達になって敵にはなりません。 Now you're liberated. そして解放されるわけです。 Before that, you were still in bondage. で、その前まではまだまだその囚われの身でしかないんですね。 So the devotee practically sees that everything, there's nothing in existence that is independent of the will of the Lord. でディボーティーというのはこの世の中でその主に依存して存在するものは何もないということを見ることができる人のことを言います。 And when we see that, we feel peaceful and そ happy. してそれが分かれば本当にその心の中がピースフルになってハッピーになるんですね。 Or as Prabhupada's god brother, Sridhar Maharaj used to say, で、シューラ・パーバパーダの、ゴッドブラザーのシュリダラ・マハラジという人がよく言いました。 I love this. I loved the way he used the English language. いや私はその彼のその英語の使い方っていうのは非常にね、大好きです。 Anyway, he said, for the devotee, the environment is friendly. で、彼が言ったのは、そのディボーティーにとっては、その周りの環境というのは非常にフレンダリーなものだ。 What does that mean? それどういう意味なんでしょうか？ Normally, we think the world's against me. 普通はね、その世間というのはその自分と正反対のものだと。自分に反対しているものだと。God's against me. で神様もね、 People are against me. 人々も私のことをよく見てくれない。 But the devotee, when he accepts the will of the Lord, でも、その神様のご意志を受け入れるディボーティーというのは、 when he actually trusts the Lord, そして主を本当に信頼していれば、 he knows that the Lord is all good. 主はもうすべての善であるということをちゃんと分かっている。 Therefore, everything that happens is perfect. だから、その自分の身に降りかかることはすべて完璧なものなんだ。 Perfectly good. 完璧に善だと。 And in fact, the Lord knows exactly what I need to surrender. そして主は私がどうやったら服従できるかということはもう正確に知ってらっしゃる。 He knows better than I know myself. 私が知っているよりもよく知ってらっしゃる。 So Prahlad, he's encouraging his friends, purely surrender to the Lord. Don't ask for anything. Just say thank you. だからプララードはその友達にもう本当に純粋に服従しなさいと。でもいろんなことを神様にお願いしないで、ただありがとうと言えばいいんだと。Finished. フィニッシュ終わりです。Well, thank you for listening. ありがとうございました And。thank you for this Sangha, this Srimad Bhagavatam この Sangha. 参加をありがとうございます。ありがとうございます。はい。Hare Krishna. Hare Krishna. ハレクシナ。
Satyadev, Somebody's speaking. yes. Oh, hi, Madhu. Hare Krishna. ありがとうございました。All right. See you in a couple of months. Yes, we're waiting for you. Only few days in Tokyo. Huh? Only few days in Tokyo. Funabori. Yeah. So many. Well, I will be there. We'll be there for. But you go 4 days. to another place, Kamakura? Then we go to Maru's, and then we go to Izu. Then we go to Okinawa. Then we go to Nagoya and Osaka. And then we come back to Tokyo. Not so many days. Not so many, yeah. Yeah, we need much time because in Tokyo we have a lot of devotees and they want to talk with you. So we have to stay Tokyo more. Yeah. Next time I'll try and arrange. But maybe even while I'm there, if the devotees, can talk in the daytime or nighttime, I could be there to talk to whoever wants to talk. So many people there. Compared with Osaka, Nagoya. Yeah, Nagoya is new. I haven't been to Nagoya since I used to do book distribution. But that's really good. Yeah, that's really good. Yeah. Because I met Onishi-san. Yeah, I've heard. She came to Funabori Temple. And she asked me that she wants to read Chaitanya Charitamrita. So I sent her the files and she was so much pleased. Yeah, I mean, I can just imagine how happy the Japanese devotees are after all of these years not being able to read Chaitanya Charitamrita. I can't imagine what that's like. But now, there's steady effort. It's a reality. So many mistakes I understand, but at least they are understanding what Prabhupada wanted to say and Krishnadasa wanted to tell us. Yeah, I know that, so they are understanding. I'm so happy. Yeah, it's just amazing. Amazing grace. Thank you. Thank you. Okay. See you all soon. Hare Next Krishna. week. Yes. Hare Krishna.